Sesaun sukata sira ne'ebé rai iha armazén tranzitóriu patrimóniu Estadu Tasitolu sei halo abate ka destruisaun iha tempu badak hodi fa'an fali. Tuir observasaun GMN iha segunda ne'e, karreta, motór, mobiliáriu no sasán Estadu seluk ne'ebé mak aat ona rai de'it iha liur iha área Tasitolu. Relasiona situasaun ne'e, ekipa GMN konfirma ho Diretora Jerál Patrimóniu Estadu, Ministériu Finansas, kona-ba sasán hirak-ne'e. Dirijente ne'e esplika, sasán hirak-ne'e aat loos ona, no nia kustu operasaun no manutensaun boot, la iha ona nesesidade atu utiliza iha futuru, no la seguru ona atu kontinua utiliza, tanba valór ekonómiku menus ona. Tanba ne'e sasán sira-ne'e balun hetan ona aprovasaun atu halo abate ka destruisaun. Sasán sira-ne'e, ita iha prosesu balu ita halo tiha ona leilaun, maibé ema mós la hola. I sasán balu ne'ebé maka ninia valór ekonómiku ne'e la iha ona, ne'ebé maka sasán balu ne'ebé maka la seguru ona atu kontinua utiliza, sasán balu ne'ebé maka nia reparasaun no kustu operasoens ne'e maka'as tebes ona, entaun ita labele kontinua ona atu hadi'a para atu utiliza, maibé nia tama ona ba iha kategoria ida sukata ninian. Hakarak atu hatete katak, haree tuir aktuál jestaun patrimóniu Estadu nian, sasán sira ne'ebé maka klasifika ona ho ida-ne'e, presiza halo aprovasaun ida para halo prosesu abate ou destruisaun. Tanba nia tama iha kategoria ida sukata loos. Entaun nia tama ba iha abate ou destruisaun. Sasán hirak ne'ebé maka iha ne'ebá ne'e, nia estatutu ne'e balu ne'e hetan ona aprovasaun para atu halo abate. Balu ne'e ita kontinua rekolla para halo prosesu de aprovasaun para atu halo abate ou destruisaun. Maibé depois de patrimóniu Estadu mós haree katak sasán sira-ne'e, depois ami avalia fila fali, ami organiza tiha, klasifika tiha, tuir nia kondisoens ne'ebé mak iha, nia tipu sira ne'ebé mak iha, ami haree katak sasán sira-ne'e iha valór ekonómiku balu sei iha. Tanba iha ema balu sei interese. Ezemplu, sasán sira-ne'e ita bele halo tetu sukata, ema balu bele halo fali daur ulang, bele daur ulang fali, bele utiliza fali, ema balu bele halo inovasaun ba buat seluk ida ne'ebé maka bele utiliza fila fali. Dirijente ne'e mós hateten, pesa sasán sira-ne'e balu sei di'ak no iha valór ekonómiku, i entidades balu ne'ebé mak interese bele sosa. Daudaun ne'e governu prepara ona kalendáriu no sei realiza leilaun modalidade presu negosiadu atu tetu sasán sukata ne'ebé maka abate ona, no ba karreta sukata sira sei halo desmantela antes halo leilaun ka tetu. Ami haree katak sasán sira-ne'e, maske tama iha sukata no abate ninian, mas nia valór ekonómiku ne'e sei iha merkadu, entaun ami be sei kontinua klasifika para oinsá bele fó oportunidade karik ema ruma, liuliu ita-nia públiku sira, ka ita-nia emprezáriu sira ruma ne'ebé maka iha interese, hakarak atu bele hetan sasán aat sira-ne'e para bele halo hanesan ohin ami dehan bele daur ulang ka bele iha inovasaun ruma, ami bele prosesu tuir regras prosedimentu ne'ebé iha, ami bele halo, aplika ida modalidade ida presu negósiu direta para bele halo sasán sira-ne'e bele tetu ka halo sukata ninian, prosesu ba sukata ninian. Sasán hirak ne'ebé mak rai iha armazén tranzitóriu patrimóniu Estadu Tasitolu, rekolla husi ministériu sira no instituisaun Estadu hotu, no balun husi sasán privadu ne'ebé mak hetan prende tanba kontrabandu no a favór ona ba Estadu. Adelaide Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.